Mbeɛd l'échange-nni, ur ilaq ara ula wagi. Mbeɛd iḥersi qebleɣ l'échange. Wala mbeɛd ɛaceɣ deg wass-is, mon ami. Akka ṣṣawi, mon ami. Imar ara tettfaya, mon ami, ṣṣbeḥ, imar ara tettfaya, mon ami. Imar ad d-mmektiɣ tettfaya tmeṭṭut-iw ṣṣbeḥ. Ad as-tiniḍ d am crocodile, ad as-tiniḍ d timsaḥ. 5 dqayeq ur d-ittṣubb ara yimi-s. Ad as-tiniḍ d rond-point. D aɛessas n lkaḥ. Xas akken, xas akken, ḥnina, Rriɣ-as tajmilt i tmeṭṭut-iw. Rriɣ-as i tmeṭṭut-iw. Zewǧeɣ ferḥeɣ, la ččenčuni iḍebbalen, ziɣen wwiɣ-d llafɛa, tesseṛwa-yi lemḥayen, ad d-ḥkuɣ asmi tt-ḍelbeɣ, tuɣal-iyi d lemri, ay uqbel ad tt-issineɣ, teqqar ulac am kečči, mi d-taseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili, mi d-taseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili. Kullfeɣ-am Rebbi tteryel, terwiḍ-iyi axxam-iw, lqut-im merriɣ yeɣman, iḥeckul deg uɛebbuḍ-iw, tedder-iyi am leqbel, teddrem tudert-iw terwi, tedder-iyi am leqbel, tudert-iw teddrem terwi. Ay aqrusi n lefna, ul-iw fell-am d aberkan, tessneḍ-iyi ar d-yekka, yettɣiḍ wergaz ur yuksan, mi d-yefka Rebbi ssebba, ad iruḥ. Ilaq ad teẓreḍ dagi di tura tamurt-nneɣ. Yiwen ma yebɣa ad yezweǧ, ilaq ad yili yesɛa imawlan. Axaṭer zik tameṭṭut zik-nni, akken ma tebɣa ad taɣ i yiwen, ad teṭṭil ma d mmi-s n tfamilt, ma d aqbayli, ma d nnif, ma yeččur d nnif, ma yeččur d tirrugza. Tura, a mon ami, les conditions n teqbaylit beddlent, a mon ami. Tura, ccerṭ amezwaru ara k-d-fkeɣ, a mon ami, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ lwaldin, ilaq ad tiliḍ mmi-s n txerrubt. Inu amek ala? Ayen ufan di lǧil n mmi-s n txerrubt, a mon ami. D'ailleurs, la preuve, uqbel ad taɣeḍ, nniɣ-ak tamɣart, nniɣ-as a weddi, nniɣ-as nekkini bɣiɣ ad zewǧeɣ, nniɣ-as bɣiɣ ad tili refden yemma, yemma d tamɣart, ilaq ad tt-terfed. Nniɣ-ak pas de problème. Nniɣ-ak ad tt-serseɣ da. Ssneɣ yemma-k a mon ami ẓẓayet. Eh, mon ami ẓẓayet imi d yemma. Ulac wi yextaren lwaldin. Nniɣ-ak ad tt-serseɣ da. Leḥqet s axxam asmi tt-uɣeɣ, terra-tt ar da. Ɛedda zzeɛfa. Ma d ay-tenniḍ, yemma-k terɣed yemma. Ma d ay-tenniḍ, yemma-k terɣed yemma. Mi d-tenniḍ, nnig-k ḥedd ur yelli. Mi d-tenniḍ, nnig-k ḥedd ur yelli. Mi d-tewwḍeḍ s axxam, i tḥemmleḍ bab consommé. Wellah ma bru, zed ḥemrawi Ḥabib Cawqi. Wellah ma bru, zed ḥemrawi Ḥabib Cawqi. Ɛica yesxerben la télé. Mačči d tameṭṭut taqbaylit i s-diri, mačči d tameṭṭut taqbaylit ur ttuṛebban ara. Asmi akken i ɣ-rwin les traditions-nneɣ, asmi ɣ-rwin leɛwayed-nneɣ s tilivizyu-nsen, asmi akken i d aɣ-ɛerrben, asmi ɣ-ttawin Iṭurkiyen, i neẓra d-yewweḍ wass-a, ad nemyeḥmal s teqbaylit, ad nemcaraḥ s trumit. Wa nemsefraq s tṭerkit. Ma zik-nni, ayɣer i qqaren zik-nni taqbaylit d tutlayt n tyemmat? Atan aṭas ur ẓrin ara i wacu. Ayɣer i s-qqaren taqbaylit d tutlayt n tyemmat? Axaṭer akken yebɣu yili mmi-s, ad yeffeɣ ɣer uɣerbaz, ad iɣer taɛrabt, neɣ ad iɣer taṛumit, d ulaqrar, ad yeqqim deg rebbi n yemma-s, ad s-d-tawi tamacahut n teqbaylit, u ad tesselmed taqbaylit. Ça veut dire d tayemmat i igardi tutlayt-nneɣ ar tura. Mi tura ufan-as ddawin, asmi as-d-awin Imaṣriyen, d Iṭurkiyen, ad tt-tebṛuncim akka, mmi-s ad yuɣal akka. Ṣafi, wten-aɣ d asawen. Bṣeḥ nna-d amesmeslay lɛali i yimdanen i wakken ad fehmen, i wakken ad t-awin, ad t-jemɛen. Bṣeḥ tameṭṭut taqbaylit d lsas. Ulac wara inekkren. Tameṭṭut taqbaylit d tigejdit, d axxam. Tameṭṭut taqbaylit tṛebbi-d at leǧyal. Zik-nni, zik-nni, tṛebbi-d at leǧyal, ay atmaten. Mi ass-agi, acu i tṛebbi tmeṭṭut taqbaylit, ay atmaten? Tṛebbi-d at leǧyal. Mi nhedder a mon ami, nhedder i wacu? Ayɣer ilaq ara nesmuzget, ilaq ad nreklami. Nruḥ ad nreklami, nruḥ ad nreklami. Nruḥ, ya, nruḥ. Nruḥ ad nreklami. Nruḥ ad nreklami, ya. Anida, par exemple, anida? Nruḥ ad nreklami, nruḥ ar tilivizyu ad nreklami. Nruḥ ar tilivizyu ad nreklami. Sɛiɣ tilivizyu kemmini. Sɛiɣ kemmini, sɛiɣ tilivizyu, ma. Anta tilivizyu? Tilivizyu-nni, neɣ nesɛa kra tilivizyu deg uxxam. Sɛiɣ tilivizyu. Tilivizyu anda i d-kan ad tṣareḍ dinna. Ma tesɛiḍ anda d-tiniḍ ayen i k-iqerḥen, neɣ anda d-tefkeḍ tidet seg uqbayli, ad tfuk ad ttwalin wiyaḍ. Nruḥ ar tilivizyu, nesɛa tilivizyu di tmurt-nneɣ, nruḥ ad d-nini ayen i ɣ-iɛeǧben, a Maman. Mais a mon ami, tilivizyu, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ayen i k-iɛeǧben. Acu ur d-nini ayen i ɣ-iɛeǧben, ɛawed talasa di tmurt-nneɣ, a Maman. Mačči d nekk i k-ixedmen l'identité, a mon ami, la xedmen akka i k-igan la carte d'identité. Acu meɛna ara tḍegger l'identité, a mon ami, nruḥ ad d-nɛeddi lweqt. Ad tɛeddi tilivizyu? Ad tɛeddi mliḥ di tilivizyu. A mon ami. Anɛam, a Maman. Non, c'est pas. Ilaq ad tɛelmeḍ dagi. Tilivizyu, teslam a mon ami. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ. Ilaq ayen bɣan. Ad neddem matalan, par exemple, les chanteurs-nneɣ, ad tceggɛeḍ d argaz ar tilivizyu-nsen, ad yaweḍ yuɣal d aféminisé. Ad neddem, par exemple, isura-nneɣ n teqbaylit. Ɛsidi lkul zik, a sidi, nḥemmel s tirugza. Tura, ad teẓer isura n teqbaylit, cfeɛciqen akk féminisés akk, ttneɣwayen akk. Mačči d tayri-nneɣ tinna. Ad neddem la comédie-nneɣ, zik amek i tt-nessen, tesɛa les messages, tesɛa taqbaylit. Tura, a mon ami, dima tecɛel tilivizyu-nsen, heddren ḥaca f uyuẓaḍ d wučči. Anda taqbaylit-nneɣ, a mon ami, yesɛa des conditions, a mon ami, ur ttɛeddiḍ ara dinna. Nruḥ ad nposer, nezmer ad nposer, a mon ami, neɣ? Nezmer ad nposer, nruḥ ad d-nini ayen i ɣ-iɛeǧben, d'abord ad nruḥ ar tilivizyu, kan nruḥ. Kan nruḥ. Ad nruḥ? Ad nruḥ, ya, ma tesɛiḍ lkuraj, ya, tewweḍ ar tilivizyu. Mama. Anɛam, a Maman. Uqbel ad nruḥ, ilaq ad nemsefham qbel nekk yid-m mliḥ. Ad nemsefham, ad tt-nefru dagi. Ad tt-nefru da. D'accord, ayi. Wanisi? Nekkini? Nekk d mmi-s n Tizi Uzzu. Wala tura. Wanisi yeɛni ci? Tedduɣ ara yid-k. Wanisi yeɛni ci? Nekkini d Bgayet, a Mama. Ouais. Hedda wala tedduɣ ara yid-k. Ilaq ad ẓreɣ belli At Bgayet sɛan irgazen. Ala Tizi Uzzu sɛan irgazen, a Mama. Ur sɛin ara irgazen, sɛan irgazen. Sɛan irgazen, xir wala Ur sɛin ara irgazen. Sɛan irgazen. La, la, ur sɛin ara xir. Nekkni d irgazen, nekkni d irgazen. La, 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 la. Ma cfiɣ Ah, bravo! Wallah. Wallah. Wallah, Rebbi, tesɛa argaz. Wallah. Ini-d, ini-d Tizi Uzzu tesɛa argaz, ini-d, ini-d. Wallah. Ini-d Tizi Uzzu tesɛa argaz. Wallah, Tizi Uzzu ɣas tesɛa argaz. Wallah, tesɛa argaz, meqqren, meqqren. Akka ɛawzeɣ Rebbi. Ṣafi, zik-nni ur tesɛi irgazen, tura neqq irgazen. Amek ad tedder tmurt, neɣ tiftit d irgazen? Ṣafi, ini-d. Eh, bravo. Awen-d-fkeɣ un exemple. Aql-aɣ tura nteddu ɣer tilivizyu n Lezzayer, ad nreklami, lukan nessefham anwa d aqbayli ṣṣeḥ. Amek tebɣiḍ ad neḥkem nekkni Lezzayer? Anda iruḥ uqbayli ad t-id-yaf, ad d-taf aqbayli ad t-id-yeṭṭeɛ. ما وراء رجل عظيم. امرأة عظيمة. ما وراء قبايلي عظيم. امرأة عظيمة. قبايلي عظيم. Kan ruḥ ɣer tilivizyu, ad teḥkem a Murad. Kan ruḥ ɣer tilivizyu, ad teḥkem. Ad teḥkem ṭṭaṭṭut. Ad nruḥ. Ad nruḥ ɣer tilivizyu. Atan twalam-t-id tecfam. Ara ɣer tilivizyu ttafeɣ berra. Ur skiddibeɣ ara. Ad naweḍ ɣer dinna yeɛni. Ad tefkeḍ tidet deg ugdud-inek zeɛma. Kan sya, kan ad d-rreɣ lecɣal, ad ssekbeɣ akk lecɣal n tmurt-iw. Taqra lmacakil. Atan twalam-t-id? Twalam-t-id, non? Ṭṭalay ɣer tilivizyu ad nwali d acu. Iyya ɣer dagi. Imagine toi avec toi. Sans toi. Aql-aɣ deg tilivizyu n Lezzayer. Akka? Akka? D'accord, ouais. Concentrez bien. Ouais, concentré, ouais. Akka, tqeɛɛed iman-ik mliḥ. Imagine toi tura akkagi, ad démarrer le générique s taqbaylit s taɛrabt. Imagine toi démarrer, concentrez bien, concentrez bien le générique. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. Aql-aɣ tura deg tilivizyu. Akka, d acu tzemreḍ ad sen-d-tawiḍ i wegdud i k-d-yettwalin, axaṭer qqaren-ak afennan yesɛa responsabilité tameqqrant, yezmer ad yawi lɛibad deg ubrid yelhan, yezmer ad yawi yir abrid. Akka. Imagine toi, d acu ara d-tiniḍ? Bon, d'abord, la télévision, tamezwarut ad tceɛleɣ. Akka, ad tceɛleɣ. Ṣafi, tceɛl tura di ḥerc, tceɛl tsuli. La ttlusu. Ur ttɛeddiḍ ara. Ur ttɛeddiḍ. Ayɣer? Ma bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad tceɛleḍ, mama. Ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ. Ruḥ. Voilà, télévision, ad d-awiɣ asefru. Ad d-awiɣ asefru, télévision. Ttawin akk isefra. Ay, isefra-inu, mačči am wigi nniḍen. Isefra-nni keččini, light. Light. Ruḥ kan. Nnas uqbel ad d-awiɣ asefru, ad d-uɣaleɣ di lkibina, ḥwaǧeɣ aman. Anida? Ad d-uɣaleɣ di toilette, ḥwaǧeɣ aman, yo. Anida? Ad tḥerseɣ. Anida? Ad di toilette. A mon ami, télévision n Lezzayer neɣ toilette kif kif, serreḥ-asen kan. Yiwen ihedder, sin ihedder. Serreḥ! Hder-as i k-iɛǧeb. Kif kif. Awal kan. Oh, awal yessetḥin deg-k. Akka ad tkecmeḍ si taḥt ṛṛas tkemreḍ. Ay, seg ddaw kan. Asla, asla, asla. Ẓer kan zina, tilivizyu. As-iniɣ ay abrid. Nenna ay abrid, ččan, ččan medden, ddexxan yeffeɣ-d lqerqer-nwen. Ay aman isemmaḍen, iṭij yesserɣan ibeṭṭer. Tameɣra n rṣiḍ banen, seksu yeččur, ɛqen, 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 ɛqen. Ma muqleɣ di ṭṭaq, ma muqleɣ di ṭṭaq, walaɣ ḍellaɛ deg yigenni. Ul-iw ixaq d afeqqus i yettmenni, ad s-iniɣ d aṭuṭu n trisiti. Wa ɛlikum ṛṛeḥma, dik cahwa. Ad kem-ibeddel Ṛebbi, ncallah. Ijmeɛ lmal Ṛebbi ar ṣṣeḥḥa. Tagi, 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 wagi. Waya-d wagi, neɣ tagi, waya-d asefɛen, waya-d. Acu xedmeḍ tilivizyu? Acu tura, meɛna, le problème, remarquez les artistes, là, heddren akk ɣef tayri, mais le problème ulac deg-neɣ i iɛacen tayri. Ah, asefru am wagi, lukan teqqimeḍ ɣef tɣuri 10 dqayeq, ad d-awiɣ 10. Surtout ma teččiḍ ifelfel, ad d-awiɣ 15. Wagi d asefru wagi? Asefru, ma d-yecfa. Hata, ay tḥettem ad ssefruɣ daɣen. Hata, maɛlic. Ṣṣeḥḥa! Ṣṣeḥḥa! Awi-t-id ar kilu, ar kilu, awi-t. S flexion-as. Ad tɛeddi tsuddiwin-iw. Ad txuf tura. S flexion-as. Ttfliksiɣ-as, mazal-itt bibi, ssawleɣ-as, ufiɣ-tt occupé, ziɣ tessawal s anda nniḍen. Mlaleɣ-tt-id azekka-nni, tenna-k heddreɣ d mmi-s ɛemmi, nniɣ-as han ɛemri nekk d dayen, teɛda tebda imeṭṭi, nekk ḥlileɣ awali, ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen, ɛawdeɣ fliksiɣ-as daɣen. Ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ, ad ttfliksiɣ. Ama fkan tamaziɣt. Mačči d tfendiǧit, incallah. Ṭari mobilis. Ah, da, da. Mon ami. Mačči ilaq ad nini, ilaq ad nini xir wayagi, mon ami. Ilaq ad nruḥ, ilaq ad nini. Ad d-tawiḍ la chanson i Leqbayel. Bon. Wagi rebḥeɣ ad d-luṭu, yeḥḍer wayyur d yitran, tefreq-asen les gâteaux, ma tefreḥ-iyi lǧiran, ad am-bniɣ acaṭu, s brika akked ssiman, targit-iw ziɣ d aɣurru, cwiṭ-iyi n waman, ma d kečč ay aparabole, terriḍ-aɣ-d ifelyanen, sufella n ṭṭal d leḥyuḍ, teččureḍ d iḍebsiyen, iḍarren-nneɣ deg waluḍ, aslif imi ṭerwiyen, nefreḥ iččur uɛebbuḍ, iqerra-nneɣ d ilmawen. Ah, bravo! Dayen deg uxxam d lkamira i s-t-ilaqen, lmuɛen d iceṭṭiḍen, di tɣemmar i ttneɛniɛen, izan la ddewwiren, di tɣerɣert i tturaren, lmakla ma ṣewwer ẓaden, mreḥba s inebgawen. Lecɣal-nneɣ s lḥeṭṭa, llebsa yerna lmerka, Samsung-nneɣ d Nokia, akridi dima yerna, aserwal iṣubb am taɣma, ccaf uqerru-yaɣ, taqeddum-is lsemma, yagdif merra timura. A mmi, a mama. Naɛam, a mama. Tizlit-a ur tqebbel ara tɛelli tilivizyu-nsen. Teɛreḍ kan ad teɛnuḍ. Ay, a mama, acu?